segundu nian. Atu informa ita-boot sira katak ida-ne'e maka primeira divizaun ba iha Liga Futeból ba tinan 2025, ne'ebé maka la'o iha Estádiu Munisipál Caicoli Dili. Ida-ne'e maka klube rua entre Karketu FC kontra Coração FC. No rezultadu iha primeira parte nian maka Coração FC skor ida no Coração FC hetan skor ida no Karketu hetan skor mamuk. Tanba ne'e tama iha segunda parte nian, mai ita bá akompaña oinsá ho rezultadu ba iha segunda parte nian. Ida-ne'e maka jogu iha segunda parte nian. Mai ita bá akompaña hamutuk iha jogu ida-ne'e. Bola, bola. Ya, ne'e parte jogadór ida husi Coração FC hetan no parte médiku tama langsung hodi hapus kondisaun. No jogu seidauk kontinua hala'o tanba jogadór ida hetan hanesan.